A czym my tak naisto są? Wiecie, my, ludzie, deptamy tak po tym świecie dnioszek po dnioszku i we każdym łokamżyku są my utopione dosłownie wszystkim. Zastarane my są luftem, wodą, ziemią, stropione tymi szczotkami owadobójczymi, roztomaj tymi pestycydami, emulgatorami we jodle, czy jakimi tam jeszcze innymi substancjami, jak to mądroki go dają, rakotwórczymi. Ku temu jest festynie utropione my są tym promieniowaniem radioaktywnym, a można ci jeszcze azbestem. Tropić nos też są my tak poprawcie w sztichu z kuli ochrony wszystkich zagrożonych gatunków gadziny. Rzekna sam coś o tych zagrożonych gatunkach. Wiecie, ta całko festenie wywołano, szerzono u nas przandy naokoło chrona zagrożonych gatunków, to tyści jest jedna frechowno i przemierzło próba człowieka, co by rugować, badać całko natura. Bez 90%, moc bez 90% wszystkich gatunków, które choć kiedy żyli na tej naszej biednej ziemi, już przeca dawno nie egzystuje. Blank ci się już kajsik we czasie i przestrzeni wytracili. My, ludzie, ich naisto nie zaczaśli wszystkich. Oni ganz einfach dziadzi wzięli, bo takie jest, jak to kiedyś pisał jeden mądrok, Michał Marszał, na którym się na tym końsku opierą, prawo natury. Każdy dzień, czy to chcemy albo nie, traci się 25 gatunków. I to blank niż możebnie od tego, co sam na tej ziemi my zrobimy. Te ci 25 sortów, które istnieją dzisiaj. Jutro się stracą, już ich nie będzie. Tak też ludzie, łostowmy ta natura we pokoju. Jeśli my dotychmiast już nie napochali, nie nagonili, aże zatela. Są my zapatrzone wesia i blank ci ku temu zaślepione, każdy z nas chce coś ich ratować. Już tu i teroski, tukej. Że chcemy, ochrońmy stromy pisowe wielryby i śliwoki. Co? I no i srokszy egzemplo zadufanego wesia buca człowiek, który wrzeszczy na całki karpentel. Ratujmy ziemię! Jeśli te wszystkie ipty w telewizji, w tajdunga i kaj tam jeszcze się semie na fest użynają, jeśli mają ci mnie za flaszka knut, ratujmy ziemię! Przeca tak po prawdzie to my bali ani łosia ani poradzili stoć, nie naumieliśmy się też jeszcze pomagać innym ludziom, a chcemy na gwałt reknąć całko planeta. Jest już naisto usiotany tymi całkimi dniami ziemi, tymi łoszkliwymi, ale radymi zesia ekologami, białymi, zielonymi, liberalnymi burżujoma, którzy medykują, co jedynie złe na tej ziemi, to za knap chodniczków dla tych, którzy mają radzi pyndalować na kołach i sturbowane, że ci tą całką teorią ocieplenia klimy, która stała się teraz taką ci moderną religią. Religią! A co wieka stawia się na sztelągu szkłodnika i pasożyta i takiego ci z gola atakującego, haratującego ta zielono mamulka Gaja. To jest ten cufal, we którym fanatyki religijne wypłużają polityka. Te wszystkie łochętolek są ino bezpiecznych przestrzeni dla swoich Volvo, Mercedesów, większych BMW-ców. Przecież oni mają w życiu ta nasza całko planeta, bo ich ino obłazi snożny, wygłoskany plac do życia, ich woźne środowisko. Tropią się i że pewnego dnioszka doświadczą niewygody. Tak poprawdzie, że tą naszą planetą nie dzieje się przeca nic złego, bo kuknijcie no. Od poru 10 lat mamy wszędzie plastikowe epy, które już naszym handlerom nie nastykło do mniejszych tytek i papierów. I bez ostatnie lata było ganz einfach. Człowiek wlazował do składu, lajsnął się byle co, jakiś handlerzy, masaża, piekarza i wszystkie one szykownie pakowali, co się w to zawinszował do epów.
Ale to nie stykło, nie. Znocie jakiś głoszkliwy list, który wypokopił blankcinowysieńkie epy, dajcie pozór, biooksyddegradowalne. Ludzie to się dzieje język pomaj. Ludzie, chciałem w tej firmie wymiarkować, co to tak naisto jest. Ta cołko epa biooksyddegradowalno. Poradzili mi notela wyeklarować, co te dawniejsze epy, bez jakichś 200 lat musieliby się w naturze łoskładać. A te, tfu do dioska, biooksyddegradowalne, po ino 10 latach są już rozpiersknięte na maluśkie kląpki kłopcie. Nie są to całkie płachty plastiku, ani z korzy, blank do gruntu się złożą, ino bez jakieś 190 lat. I za te pierwsze Kundman, znaczy ja, ty, wy, nie musieliśmy bulić, ale za te drugie już ja. I tu ci, jak to Niemcy gadają, ist der Hund begraben. Styknie ino wleźć do poru sklepów samumie we Chorzowie na Krojce. We każdym bez gotki zapakują ci towar do normalnej folii, do melonbojstla albo do epi. A we 2, 3, nie byda godowiaki, co by reklamy sami mnie robić, pakują też bez gotki do tych biooksyddegradowalnych melonbojtli i małych epów i korzą buliceski albo 7-8 grosicków. A co by było jeszcze wicni, u jednego piekarza są blank einfachowe epy, blank einfachowe jak zawdy, ale 7 grosików też trzeba bulić, bo to tako teroski moda. Ziemia jest do porządku, to ludziska na niej są pofertane i majtnione. Ziemia ku ludziom się blank tak, ale to do kna dobrze. Była sam tutaj już 4,5 miliarda lat temu nazad. Myśleliście kiedyś o arytmetyce? Planeta Ziemia, jak ich powiedział, była sam już 4,5 miliarda lat temu. A dopiero na wiele lat są na tej Ziemi. 100 000 lat, 200 000. W tej ciężkiej industrii uwiązliśmy ledwa 200 lat temu nazad. Puśćcie się to wszystko na sztych, porównajcie do tych 4,5 miliarda. To jest 0,005% czasu istnienia naszej planety. A my mamy o powoga myśleć, co są jakimś ich zagrożeniem do tego gryfnistego, modro-zielonego kuglika krajzującego na rąd słońca tej naszej gorki klary. Co do ludzi, to idzie powiedzieć tak. Człowiek naisto nie przemoże zdziadować życia na ziemi, choby zamarasił z kolą i fez zagiździł wszystko naokoło, a na ostatek pokropił to jeszcze atombombą. Nie takie zagiżdżenia i katastrofy zna historia naszej planety. Ta nasza Ziemia obstawała już bez gorszejsze problemy niż te, które stanowił dla niej człowiek. Przeżywała trzęsienia ziemi, jako erupcje wulkanów, roztomajte takie ci ruchy tektoniczne, kontynentalne drifty, słoneczne blice, fleki na słońcu, someryje magnetyczne, zwekslowanie się biegunów magnetycznych, setki tysięcy lat, bombardowanie kometoma i asteroidoma, potopy, tsunami, srogie ognie, erozje, te ci promieniowanie kosmiczne, kolejne epoki lodowcowe, a nom pierunie zdosie i że nylonbojtle, aluminianne biksy zadadzą ci i tej naszej ziemi srogi szlak, festelno fanga. Że ta nasza planeta nikaj się nie wybiera, a my chociaż my się same sobie zabójczej szkody nie zrobimy. Bo albo my nie będziemy we sztandzie, albo, kiedy ino możliwości będą większe, nie dozwoli na ta nasza instynktowną mądrość. Ludzie same, albo ino roztomajte Anglii i Berysto wwiają no z pozycji szkodnika i szmarocyża atakującego i haratującego ta ci gryfnie zielono mamulka gaja. Zmywamy się, pakujemy ląty, wykludzamy się stamtąd. Nie ostawimy po się ani śladu.
No można zdziebko sztyropianu albo azbestu, można. I to ino deczko. A ziemia będzie tukej, furt będzie tukej, kiedy my się już blank stracimy. Ganz einfach, kolejno sknocono mutacjo, ślepochuliczka w rozwoju świata, biologiczne szajsnięcie się. Planeta szczęście nos choby błecha, choby jako mynda nikie powiesz gniowo łoszkliwość, nieprzyjemność. Chcecie najsto wiedzieć, jak to się genau robi? A więc spytajcie się tych wszystkich sowiecych kamratów z antycznych Pompejów i Herkulanum, których przysłów wulkaniczny miał i ształb i zahaltował ich we roztomajtych, dziwokich szczelągach. He, jak ci się młota nasza planeta? Spytajcie tych ze Michoacan i Mexico City, ze Armenii, ze Kobe w Japonii, ze Sichuanu i Tongsan w Chinach, albo tych ze Agadiru w Maroku, których ci przysuli tysiące tów ruinów. No toż łopytajcie ich, jeśli oni w tym dniu, w tym tydniu czują się jakimś ich zagrożeniem dla naszej ziemi. Albo można tych ze Kilawi na Hawajach, co się stawiali swoje chałupy w sąsiedztwie wulkanu i od czasu medykowali, po jakiemu czamu mają lawa w zalonie na Zofie. Ta nasza planeta będzie sam tukej jeszcze długo po noc i uliczy się, retnie się blank sama. Moci ona przeca taki zizdym, jak to mądroki go dają, samo naprawiający się. I luft, i ta woda osnożą się, a ziemia, ta urodna gleba, będzie już jak nowo. Jeśli to jest to prawda, co plastik nylon się nie degraduje, ziemia skupluje ten plastik ze swoją naturą i będzie ci ziemią ze plastikiem, też mi mecyje, nie? A mnie się zdo, co ziemia pewnikiem nie medykuje, tak jak my, nie podzielą naszych uprzedzeń ku plastikowi, nylonowi. Przeca plastik stworzyliśmy i ugruntowali ze jej materii, ze jej sztofu. Pewnikiem miarkuje i że plastik to ci jest jedne ze jej dziecek. Można dała nam zwola, co by my się rozmnożyli, bo pragła, co by dla niej stworzyć ten plastik. Nie miarkowała ta ziemia, jak tu zbajslować i bez tu szczycza, potrzeba i było nos do tego. To też mogę być odpowiedź na te odwieczne pytanie. Po jakiemu my tu sam są? Ano bez ten plastik, bez kurcyjo. No toż plastik już na tej mamulce ziemi jest. Nasza robota szafnięto. Możemy ostać wychuślane. Myśla, co ten proces się już napoczną. Nie miarkujecie też tego. Jeśli mam być szczery, to coś mi się zdoi, że ta planeta mono za takie letkie zagrożenie. No. Coś takiego, ze czym się dwa letko wydoli. A jeżech pewny, co poradzi się z tym ci i jak i jednym jedynym srogim organizm. Pewnikiem cosik ci tam wypokopi. A co wy byście zrobili, kiedybyście mieli się obronić od mrowio do skwiernych stworzeni? Można wirusy? Wirusy naisto mogą być przydajne. Ludzie zdowają się być uległe ku wirusom. One zawsze się odmieniają, mutują, jakby to powiedział mądrok, kiedy sztudyroki wynalezą medykament szczepionka na jeden śnieg. Najlepszy byłby taki, który by złosłabił ten nasz całki układ odpornościowy i zrobił go nieodpornym, nieszczymałym na inne chorobska niemoce infekcje. A już najlepszy by było, kiedy się rozprzestrzenił drogą płciową, tak, co by ludzie byli baźli, wstrzemięźliwe przy pochaniu dziecek. No ale... Bo my przeca srogie osiągnięcia cywilizacyjne, a już zaś te wszystkie nawiedzone, pofertane od ocieplenia naszej planety, które rajcowali bezwarośnie dniożku we grudniu z łuńskiego roku u nas tam we Poznaniu, tak poprawdzie antragują powrót do epoki kamienia łupanego. Po dobrej woli, co finalnie się we rozwoju, nie ma ci myśli,
a krom tego wątpia, czy kiedykolwiek taki ci zwolennik powrotu do natury są łocia chciałby odrzeknąć się tych wszystkich szykownych osiągnięć cywilizacji, ze których nawet tydzień korzystał. I wiecie, tak się medykuje, co chwalnym obowiązkiem jest i ma być ciągiem ulepszanie, sztajfowanie cywilizacji, a ringowanie się z nią naisto jest blank bez trzeku. I prawie miał ci naisto prezydent, dawniejszy prezydent Czechów Wacław Klaus, który duplikował, co we tym wszystkim rozłazi się o werbung i kabacenie i można wykorzystanie ekonomiczne słabszych skóry felernej hipotezy. A ta całko Organizacja Narodów Zjednoczonych naciepuje konkretno polityka najczęściej biednym krajom takim jak Polska, albo Kenia, Mozambik. Tyle ino, co tak w ostateczności idzie nie w tore twierdzenia miłośników ocieplenia uważować. Kiedy były one dane do naukowego wymiarkowania, musieliby one doczekać tak samo długo, jak ta wywołano teoria względności Alberta Einsteina. Przeca jak dotychmiast nie moci ta teoria prawym nikiej prawo powszechnego ciążenia Isaaca Newtona. Ano rozprawiał Eugen z Pniaków.